Tomorrow Saturday on the 24th of August 2024 Gambian International Yankuba Minte and his new team Brighton will face Manchester United Sama Sibito August Karo atilmuane nani Yankuba minte aning ala team kuto eka Yoko, Brighton sama Ini Manchester United be play la Premier League for the very first time Yankuba minte nimala dream lati a purga joko team balye bank team balmi Manchester United al comment alia fo nyi mirodi al komment comment, comment seksiyon oka-kona al aliafanya na mala prediction all muna muni miroti mirodi yan sama performance ati miroto sama abu golo skola bang fata skola. alla miroto sama yankuba minde ab abu manchester united fara, -fara la bang fata fara, -fara -la. al comment comment section o kon fanye social media be during uh, soko mol mi manchester united die hard fan o le midi yankuba min kanu nyaaw nyande bari bay tandi kan yankuba minte de samade manchester united ba butelale anala timo possible lineup up, uh, nia jube sain sain teng uh, brighton yang uh, yankuba minte de sama aba start kane sama yang kuba minta majo start lale ini manchester united la

Well, sama Ogas Karo Atul Anin Nani, Yankuba mende Anin ala Brighton Timo eni Manchester United ebe plela Ebeplela 1330, walon a tilibulo talankiling natambida, minit tansaba, sama arjumo. Al comment comment to kono alia lemu na Mira. Sama Manchester United ni Brighton na Majo inside Brighton.